Biscuit choji ma? Nangmen pilo anta nonte? Kanghon. Kanghon Hanse. Ke nang ke? Kami Hanse. Oh, nang di school dunji ma dunde? Dunji. Dunji. Oh. Kardom, welcome back to the channel. Non neli do ke lake ladak ke Tokbi ahem. Ladak kedo abang ke lake piso sosi do, apei pen asopo. Asopo abang ke arta sitame 45 mate 40 bak ke dopo. Lapen te apei abang ke 80 plus mate lason lo ya, lapuson bak dopo. Lapen te ladak lo vanglo, non theklonglo, ko-an lone kesung keboi di. Tangte lapu henlo yo, ophi kardom. Kardom. Nangli men kopilo? Dang Rongpipi. Kalang ma. Nangli rong amen ke? Ha? Nangli rong amen ke? Longbi Hanse, Longbi Hanse arong. Kalang di, ladak kedo ke komat ma lone? Ne sopo pen. Alangli men ke? Longkiri. Kalang ma, alangli ke sakori dolo ma? Avelo ti. Avelo. Anu pang pak akam choklem chongdan avelo. Kalang di. Non nangli pilo klembom ke? Ha, jat akam klem thekthe dolo. Lake kopilo ante? Eng ta chutok lo. Kalang ma. Oh. Te dak nanglitum non kopi pisi kesung lo? Kesung abang ke la non along ke lapu-an avelo jo. An ave pu aphan. Ya, jat avelo kave ke kesung ke do non nanglitum ta langpon ya tame ya mereta. Kedo kave langpon lap tu tame ave jat ta. Chomung ave pen ranglok lo jat ta avelo. Te nangli konat lo kesang sang ke, kopulo nangli room ke? Pulo jo. Tana paklang ik tha. Nangli lapulo ma kesang. Oh, kolo phi. Dak henlo. Ophi paleng ta ave bo? Ave. Kalang ma, koson ante kesang ke? Longle athak lo he? Longle athak si. Ingsamse ma? Ingsam ta pon je la avedet tangdetlo ke jo. Lahenlo di atar ke? Atar lahenlo. Nangli choi piri ta dak lo di, kichibi ta. Hari ta jat ta avelo. Ke lapu ke dak si an han ke. Ketun lo. Hem ta lahenlo chi o. Oh, mengkalo ta do phi be? Do. Oh. Ophi, tangte nangli hem semi phelang, lason longle do ma, dolang ma, dothulang ma? Avelo, la-an avelo. La-an avelo? Ladak henlo ya? Dak henlo. Kalang di. Oh. Tangte nangli account do ma? Ave. Nangli ante mobile use ma? Use je. Ante nangli sopo ke? NA lata. NA ma? Kalang di. Jat ta avelo ti ho. Oh. Tangte lapu abang ke sang lo yo, anke lapu abang ke kecho ahormu pen chenglok di. Anke ophi. Jo. Dei. Anke lapu abang ke sang. Jo. Anke lapu abang ke neli bong chinghon pen pekok semi kevanpi. Kelang meso li yo. Oh, tangte thuri no to banghini ta. To phi. Nangli ta. Thank you, thank you. Ophi? Oh, langmepik anlo. Bijoy mende. Ophi langmesen lo ma? Langmesen. Oh. Dampo dei ante. Do pameno dei. Ding chipai dun dei. Nelitum un-an nangcherapdunpo. Dei. Ai ta. Tangte lapu abang ke Hanse hem lo yo. Ake hai kardom. Kardom. Kardom ni. Kardom. Oh. Nalo an chuchu ke ladak lo ma? Dak lo si. Dak si hanan ketun di. Tunbom ma non ta? Tunbom. Pihan lo no pini ke? Han ave an si si. Kalang ma ante lapu ke kopilo? Lapu ke ini kiri hai kiri lo. Kalang ma lo kesang sang ke ante? Kesang dak lo. Dak si kesang di. Dak abang ke piri kepi adim. Kalang lo di. Nangli men ke ante? Kangbura Hanse. Kalang di, anke lapu alangli abang ke? Promila Ingtipi. Kalang di. Oh, te nanglitum ke nangli sakori do ma? Ave. Ave di nangli ke ante? Ave. Pi tong ke ante keklem bomlo non ke? Theng chijor pini. Kalang di. Hajira. Theng chijor pen ko-an bak si longlo? Arni si long. Long, hum long 200. Nangli 200 lason lo di? Ma 220 lason. Arnisi along ke 200 vel he, kelong. Oh, mate tip ni dam pote. 400. 400 ta lo, male atheng dokok pote. Kalang di. Acha. Non nanglitum kesung mai kopi pilo ne? Kesung ne lalo. Jemu ave, kejun ave. Kalang di. Jo nelitum ta thangta nangpajir movie sitame lapuson asapso sang nangpiji nening hang, ining hang. Ante jo lapulo jo. Lapu abang ke sang pen chenglok, anke do jangthu pen chenglok di. Jo, ake hai, do. Sang abang de asapso. Jo, anke lapu abang ke ingti pen chenglok jo. Jangthu pen chenglok di. Oh. Jo, lapu abang ke pekok kevanpi jo, pekok. Oh. Iyo, nangliphan lo te lake. Nangliphan longlo lapen lapu abang ke jamborong. Ake hai nangliphan lo jo. Dei ho. Ya. Poisa thap longpo. Oh, la kopi kopi tha hai di, lahai lo jo. Thank you, lo poisa thap longpo. La, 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 la. Lapu, ini ta lo. Asa dak abang ke komat amat si kedo lo ne? Dak ke ave sarpi ta ave, sarpra ta ave. Kalang di, te nangli osomar. Non, osomar pensi do. Acha, bang ko-an lo ne osomar ke? Bang throk. Bang throk. Acha. Bang throk. Osomar lok si bang throk le he. Oh. Nana si dolo ne? Adak va abang ke ho, Sarajan si patu school patu. Kalang ma. Ana abang ke non dak si do. Bang pho, bang pho lo pada abang ke non kedo ke. Oh, bang pho lo. Non ke osomar atum juidam lap ma? Oh, juidam lap. Lalo bi. Nangli account number do ma? Account number ave. Ave di? Oh, tangte lalo pini number jan mai lapuson lo, nelitum lapu angbong angbong amat. Isi arong semen akahumri do, lapen te dak vang-et aphi, thekpon longlo. Dukpik mate kesung keboi hedi. Lapu-an lo yo kecho jun pen chenglok kaduri dukpik thipik an. Theng sami ahut pen ke nang nini. Lason mati di. Lapen lalo, anke lalo, dak vanglo, thekpon longlo, lasi nelitum ining mate ke-oi ason dolo yo. Athe nelitum ta keplang arai pu ta kalilo. Asapso sang pen chenglok, lapu jangthu pen chenglok hedi, nangkerap nangpajirdunlo, lapen te nanglitum ta jongsi kerap si aning hang pulo tangte neli GPay nangpipo, ladak donation sitame nanglitum sekai isi pen chenglok, phokep pen chenglok nangpi nangpajir me. Lapen lason thotsi nelitum jongsi labangso a-donation pen nang an dolo pulote nelitum dak vangthupo, lapen nangpajir-ikpo. Lapen lason thotsi nelitum un-an ke mate neli sitame un-an bor-ipo, keduk kelak atum aphan kelangji aphan, mate lapen osomar atum school kedun longle atum osomar atum aphan kerapji nening hang. Lapen nelitum aphan school pandunji pu sitame neli bor-iji. Lapen nanglitum un-an nang support-ik tha, nang support ong, neli jakong sitame longpon ongpo, lalo, kardom. Kardom. Oh. Tangte lapu abang ke adak vam abang lo di. Oh. Bangso nangmen pilo? Chingri. Chingri? Chingri Hanse? Hanse. Nang school dun ma dunde ko? Dun-etlo. Dun-etlo? Penang ko-an class lo? Class 3. Nang nalo non school dun ke? Dak rong. Nang ke nang ok ring nu pute? Koson lo nang ok ring nu ke? Ok bilo pen pu yan. Ako pen pute. Lalo. Ok bilo. Nang kitap do ma ave? Ha? Kipi cholo ya. Arni si ke nang kerong kitap ke, vantha le. To. ABC thek ma thek? Thek ma. Tangte enlo kitap do ke? Daksi chibi lo. A B C D E F G H I J K L M N O P L L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Nabo. Lapu ya, lapu nilo. Kardom Sar Chingri. Kardom. Nang arta ko-an po? Ko-an pu ne. Ko-an pu ne, chechini ne? Domesen ma dak? An cholong ma cholonglele? Cholong. Cholong. School dun ma dundede? Dun dun. School dun mesen ma? Kalang ma. Nang nalo meyang jang ke? Huda. Hala punat ma? Kalang di? Oh, aju meyang te lep do ma ave? Ya. Pi do ma ave aju meyang te? Do. Arum si meyang? Ingsamse? La, la. Anke nang ke mo thek ulo te, puri thek ulo pute kopilo nang chemanpo? Chinine? Chini nangpo di ko. Doctor ma chemanji ma kopi ma chemanji. Puri pame nangpo de. Mo ne ako nang humri phru de. Ako ne vangthupo, lapu ke ani ni lo de. Biscuit choji ma? Nang men pilo anta non de? Kanghon. Kanghon Hanse. Ke nang ke? Kami Hanse. kam. Oh, ho biscuit. Thank you, Bono. Thank you, Bono. Oh. Ko abang ke whole family le. Hoi. Ya. Labang hem thalo ma? Kali di, acha. Jo cute pik an osomar dun da ya. Lalo, ke lalo. Lapu ke school dunbomlo ma? Dunde lang bo? Dunde lang di. School dun ma dunde? Dunji. Oh. ICDS. Kalang ma? ICDS. Address ta lahenlo. Oh. Kalang di. Lasi guys, ning duklo. Lasi un an ke nelitum cherap dun serang di. Asap sup sitame cherap ponbom mang neli ta lapuson asai sitame deng ponbomji. Lapente ingtonte un an ke neli di asap sup sitame cherap dunji. Lasi nanglitum ta ahirjume nangpiknon, lapente nang support dun, un an nang support ji pulo tangte neli ta ning chethe upo, lapente tangka mas tame asap sup nanglitum ta nang donate ik tame, ho kep pen chenglok di, mate sikap pen chenglok lalo, kardom.